naimbag nga oras kakailian. Kanayon tayo nga mangmangagan nga ti Dios ket managayan. Pudno ngem isuna ti Dios nga kinkapungtot iti baso. Kayat nakadi nga sawen nga ay ayaten da ka ti Dios uray no aramidem ti kayat mo. Denggen tayo tin surat ti Apostol iti Colosas chapter 3 verse 6. Gapu kadagitoy agdiso orto ti pungtot ti Dios kadagiti saan nga agtulnog ken kuana. Sarsaritaan ti Apostol nga ti Dios ket ipalakam na ti pungtot na kadagiti amin nga tattao nga agbibiyag iti basol. Ti Dios ket saan laeng nga Dios ti ayat. Isuna ti Dios nga kinkapungtot kadagiti amin nga nakabasol. Amin nga basol kapungtot ti Dios ken amin nga nakabasol kapungtot ti Dios. Isu nga dusaan na dagiti amin nga nakabasol gaputa kapungtot na ti basol. Isu na ket nalinteg nga ukom ken nasantuan nga Dios nga kinkagura iti amin nga basol. Gaputa kapungtot ti Dios ti basol ken dagiti nakabasol. Linayos ti Dios ti lubong. In surat ni Moses iti Genesis chapter 6, nakita ni Yahweh ang nalabasan ti kinadakas dagiti tattao iti daga. Ket binig a kinadakas ti pampanunutan da. Nagbabawi ti panangaramid na kadakwada ken ti panangisaad na kadakwada iti daga. Kinuna ni Yahweh, pukawek dagitoy at tattao a pinarswa, dagiti animal ken dagiti tumatayab, agbabawyak nga nangaramid kadakwada. Inpakita ti Dios no kasano nga kapungtot na ti basol ken nakabasol. Linayos na ti intiro nga lubong. Ken pinuura na ti Sodoma ken Gomora gapu iti basol nga mararamid iti dayta nga lugar. Dayta ti gapu nga iti Dios Ama inbauna ti anak na nga ni Apo Hesus. Inmay nga nagbiag iti linteg, nang tungpal iti aming nga linteg, ken nagpakumbaba nga nang ala iti kasasaad iti maysa nga adipen. In surat ti Apostol iti Filipos chapter 2 verse 6, nopay adaan iti galad ti Dios dina inkan kano ti panakipada na ken kuana. Siya ayat kiti anang ibaba iti bagina ket inala na ti kasasaad ti maysa nga adipen. Nagbalin a tao, nagparang iti natauan alangan. Nagpakumbaba ket nagtulnog agingga ken ni patay. When uray iti ipapatay na iti cross. So gapu iti basol nga natay ni Apo Hesus. Tapno datayo nga kabusol ti Dios gapu iti basol maadaan tayo iti tapya iti Dios no mamati tayo ken ni Apo Hesukristo. In surat ti Apostol Pablo iti Roma chapter 5 verse 9, babaon iti darana napalinteg tayon iti sangwanan ti Dios. At addapay nga rod ang maisalakan tayo gapu ken kuana. Taidi kabusol na tayo ti Dios. Ngem ita pinagbalin na tayo agagayem na babaon iti ipapatay ti anak na. Ita tagagayem na tayon ti Dios. Ad-addapay ang maisalakan tayo gapu iti biyag ni Kristo. Kadagiti Kristiyano iti Roma may sada nga kabusor ti Dios. Ngem idi namati da ken Apo Hesus nagbalinda nga gagayem ti Dios
ken nagpalinteg da iti imatang ti Dios. Kapungtot ti Dios ti amin nga nakabasol nga saan pay nga nagbabawi ken namati iti Dios. Ti relasyon ti Dios kadakwada ket maysada nga kabusor. In surat ni Apostol Juan, iti Juan chapter 3 verse 36. Ti siya sinuman a mamati iti anak, maadaan iti biyag nga agnanayon. Siya sinuman adi agtulnog iti anak, di nanto maragpat ti biyag, no di ket agtalinaed ken kuana ti pannusa ti Dios. Dayta ti kasasaan, dagiti saan pay nga namati, managayat ti Dios, inbaon na ti bugbugtong nga anak na nga ni Apo Isos. Inmay nga natay iti cross, gapu iti basol, tapno siya sinuman nga mamati ken kuana, saanen nga maukom, no di ket maadaan iti biyag nga agnanayon. Saanen nga kapungtot ti Dios, no di ket agbalin nga gayem ti Dios. Maibilang da nga anak ti Dios. Kaylian, ti Dios ket pudno nga panagayat. Ngem no saan kapay nga nagtalek ken Apo Hesus, saan ka nagbabawi iti basol mo, maysa ka nga kapungtot ti Dios. Kasapulang ti agbabawi ken mamati ken Apo Hesus. Tapno ti pungtot ti Dios, mapukaw ken ka, maited ken ka ti kapya ti Dios, ken maimaysa ka ken Apo Hesus.